Udah minum obat, tapi batuk nggak juga sembuh? Coba resep alami yang satu ini, cuma pakai bawang merah dan jeruk nipis loh. Bahannya gampang banget, cukup sediakan 3 buah bawang merah, jeruk nipis juga 1 gelas air panas. Cara bikinnya, siapkan gelas. Masukkan 3 buah bawang merah iris tipis ke dalam gelas. Lalu tambahkan segelas air panas. Tambahkan 1 sendok makan perasan jeruk nipis. Aduk rata, diamkan selama 5 menit. Lalu minum saat masih hangat. Rutin diminum 2 kali sehari, hasilnya rasain bedanya dalam beberapa hari. Kombinasi alami ini bantu lawan bakteri di tenggorokan dan cairkan dahak. Selamat mencoba Besti.